Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi guys ya, bersama mekanik tidak. Hari ini saya akan memasang water pump guys ya. Yang water pumpnya ini bocor. TRUK SCANIA 114. Kalau nak beli water pump SCANIA guys ya, kita harus tengok betul-betul. Dia punya kipas ini yang lama kecil guys ya, dan ini yang besar ya. Kita harus tengok betul-betul. Ini kalau dimasukkan sini, saya sudah try tadi ya, tapi tak masuk. Dia punya kipas ini lebih besar daripada yang lama. Oke, kita tunggu yang baru ya, pasal mau diganti. Oke, sekarang dia buat water pump, kita harus tahu ya guys ya. Ini ada besar, ada kecil ya guys. Dia punya kipas. Dan ini yang baru. Tadi ya mari pertama dia tak pas ya, tak ngam, alias tak oke. Dan ini yang baru, ini cocok oke. Yuk lihat pemasangannya seperti apa. Oke guys, ini semua sudah taruh gam ya guys ya, taruh lem. Dan ini sudah ada key, jadi tak takut lari ya. Dan ini yang baru, yang atas. Saya ingat supaya taruh gam ya. Pasal ini baruan rata, jadi tinggal memasangnya aja. Oke, ketus sedikit ya, biar mapat. Oke, nyam guys. Oke, dia punya sili guys ya. Ini sudah ngam. Sepertinya tak payah taruh gam guys ya, karena takut nanti bocor. Ini tempatnya susah, jadi saya mau taruh gam sedikit ya. Taruh gam secukupnya saja. Nih. Bocor. Jom lihat pemasangannya.
guys, udah pasang semua. Tinggal isi air guys ya. Oke, terima kasih yang sudah menonton video kami. Jangan lupa like dan subscribe guys ya. Oke, terima kasih.